ESD English 500 ለጀማሪዎች 500 ለጀማሪዎች Okay, let's go. Body, ሰውነት, health, ጤና, head, ራስ, hair, ፀጉር, face, feet, eye, የዓይን, nose, አፍንጫ, mouth, አፍ, ear, ጆሮ, tooth, ጥርስ, tongue, ምላስ, chin, አገጭ, cheek, ጉንጭ, forehead, ግንባር, neck, አንገት, throat, ጉሮሮ, shoulder, ትከሻ, arm, እጅ, elbow, ከረን, wrist, እጅ አንጓ, hand, እጅ, finger, ጣቶች, thumb, አውራ ጣት, nail, ጥፍር, chest, ደረት, stomach, ሆድ, back, ጀርባ, waist, ወገብ, hip, ወገብ, leg, እግር, thigh, chin, knee, ጉልበት, calf, ጥጃ, ankle, ቁርጭምጭሚት, foot, እግር, toe, የእግር ጣት, skin, ቆዳ, bone, አጥንት, muscle, ጡንቻ, blood, ደም, heart, ልብ, lung, ሳምባ, liver, ጉበት, kidney, ኩላሊት, brain, አንጎል, nerve, vein, ደም ወሳጅ, artery, ደም ወሳጅ ቧንቧ, digestion, ምግብ መፈጨት, respiration, መተንፈስ, circulation, የደም ዝውውር, immunity, በሽታ የመከላከል, metabolism, hormone, cell, ሕዋስ, tissue, organ, አካል, system, ስርዓት. ESD English 500 ለጀማሪዎች 500 ለጀማሪዎች Okay, let's go. skeleton, atom, joint, መገጣጠሚያ, tendon, ጅማት, ligament, ጅማት, cartilage, marrow, መቅኒ, spine, አከርካሪ, rib, ጎድን, skull, ራስ ቅል, jaw, መንጋጋ, eyelid, የዓይን ሽፋሽፍት, eyebrow, ቅንድብ, eyelash, የዓይን ሽፋሽፍት, nostril, የአፍንጫ ቀዳዳ, lip, ከንፈር, gum, ድድ, palate, ላንቃ, uvula, Adam's apple, የአዳም ፖም, collarbone, አንገት አጥንት, shoulder blade, የትከሻ ምላጭ, bicep, tricep, forearm, የፊት ክንድ, palm, የእጅ መዳፍ, knuckle, መገጣጠሚያ, thigh bone, ጭን አጥንት, shin bone, ሽን አጥንት, heel, ተረከዝ, arch, ክስት, sole, መዳፍ, instep, የእግር አናት, ankle bone, የቁርጭምጭሚት አጥንት, heartbeat, የልብ ምት, pulse, የልብ ምት, blood pressure, የደም ግፊት, breathing, መተነፈስ, inhale, ወደ ውስጥ መተነፈስ, exhale, ወደ ውጭ መተነፈስ, cough, ሳል, sneeze, ማስነጠስ, yawn, ማንጋጠጥ. ESD English 500 ለጀማሪዎች 500 ለጀማሪዎች Okay, let's go. hiccup, ማስነጠስ, burp, ማጉረምረም, sigh, ማቀሰት, gasp, ማቀሰት, shiver, መንቀጥቀጥ, sweat, ላብ, blush, blush, frown, መኮሳተር, smile, ፈገግታ, laugh, መሳቅ, cry, ማልቀስ, scream, መጮህ, whisper, ሹክሹክታ, shout, መጮህ, speak, መናገር, listen, ማዳመጥ, see, ማየት, hear, መስጠት, smell, ማሽተት, taste, መቅመስ, touch, መንካት, walk, መሄድ, run, መሮጥ, jump, መዝለል, swim, መዋኘት, dance, መደነስ, eat, መብላት,
drink መጠጣት sleep መተኛት wake up መነሳት rest ማረፍ exercise አካል ብቃት እንቅስቃሴ healthy ጤናማ sick ታሞ illness በሽታ disease በሽታ symptom ምልክት diagnosis ምርመራ treatment ሕክምና medicine መድኃኒት pill ክኒን syrup injection መርፌ vaccine ክትባት pharmacy doctor nurse hospital clinic patient በሽተኛ fever ትኩሳት cold ጉንፋን flu ESD English 500 ለጀማሪዎች 500 ለጀማሪዎች Okay, let's go. headache ራስ ምታት stomachache የሆድ ህመም toothache የጥርስ ህመም sore throat የጉሮሮ መቁሰል earache የጆሮ ህመም back pain የጀርባ ህመም joint pain የመገጣጠሚያ ህመም rash ሽፍታ allergy አለርጂ asthma አስም diabetes የስኳር በሽታ cancer heart attack የልብ ድካም stroke arthritis osteoporosis የአጥንት በሽታ obesity ውፍረት malnutrition የምግብ እጥረት dehydration ድርቀት infection inflammation እብጠት swelling ማበጥ bruise ቁስል cut ቁረት wound ቁስል burn ቃጠሎ fracture ስብራት sprain dislocation መለያየት concussion የአንጎል ጉዳት nausea ማቅለሽለሽ vomiting ማስታወክ diarrhea ተቅማጥ constipation ሆድ ድርቀት fatigue ድካም dizziness ማዞር weakness ድክመት numbness መደንዘዝ tingling ማሳከክ itching ማሳከክ pain ህመም soreness ቁስል tenderness ርህራሄ redness ቀየነት warmth ሙቀት chills ቅዝቃዜ sweats ላብ ESD English 500 ለጀማሪዎች 500 ለጀማሪዎች Okay, let's go. insomnia እንቅልፍ ማጣት anxiety ጭንቀት depression ድብረት stress ጭንቀት mental health አእምሮአዊ ጤንነት physical health አካላዊ ጤንነት emotional health ስሜታዊ ጤንነት spiritual health መንፈሳዊ ጤንነት well-being ደህንነት fitness አካል ብቃት nutrition የአመጋገብ diet አመጋገብ vitamins ቫይታሚኖች minerals ማዕድናት proteins ፕሮቲኖች carbohydrates fats ቅባቶች water ውሃ hydration sleep hygiene የእንቅልፍ ንጽህና meditation ማሰላሰል mindfulness ማስተዋል yoga pilates aerobics weightlifting ክብደት ማንሳት cardio stretching መለጠጥ warm up ማሞቂያ cool down ማቀዝቀዝ workout ስፖርታዊ እንቅስቃሴ gym trainer አሰልጣኝ coach አሰልጣኝ physical therapy አካላዊ ሕክምና occupational therapy የሥራ ቴራፒ speech therapy የንግግር ቴራፒ chiropractic acupuncture massage herbal medicine የእጽዋት መድኃኒት homeopathy naturopathy alternative medicine አማራጭ መድኃኒት traditional medicine ባህላዊ ሕክምና prevention መከላከል screening ምርመራ checkup ምርመራ blood test የደም ምርመራ
X-ray, X-ray. ቀሪው 250 በሁለተኛው ቻናል ላይ ታገኙታላችሁ። ESD English 500 ለጀማሪዎች 500 ለጀማሪዎች Okay, let's go.